Himi thu hi rel ding ahcun rel ding hi tampi um hi. 2021, March, February thla fung a si khan a thok i rel ding tam zet a um i, amah lawngte hiti rel hnakin a ni le thla a cang thei tawk bik, a famkim thei bik le a ṭihcia thei bik in cabu ngan rel a si hi. Cekan khua ziangtik ni in ziangti vek a thok, lal ziangtin kan hril aw, lal cu minung paziat an um. Zoha lal hril ding sisehla a tling ding. Cun hriamkai ciziat kan suak. Ziangti vekin kan khua rak buai thok. Zozo pawl cu cutawk lam i hotu an si, zozo pawl cu cuvek lam i hotu an si timi an hmin list le kanmai khua sung ihsin mithi paziat kan um. Kan khua mithi kan neihmi cu zo i thahmi si ti vek pawl khal kha, an hmin list pawl kha cabu tu hi ngan rero lai si. A rei hlanah a suak ding i a cabu kan tlangzarh leh ding. Cun ah bulpak i thiamthu rel lam kha cu si, Cekan khua i 175 khi sut sehla cu pawl cun a ti sikin an rel thei thluh mai ko ding ti ka ruat. Curuangah keimah i kam suak hi ka rel rero hnakin Cekan mipi hmun tinah kan um thluh. Culen cu pawl hnen ihsin thei a thei lawng si loin a cabu khal, a cabu rori suah dingin tu hi ngan rero si lai. Minung tampi kan ron aw i cutin a ni le thla a fiang thei bikin cabu ngan rero si. Cumi cu a tikcu te ah run suak leh mai ding. Cekan thu thawn pehpar awk in malte kha, mitu na sim dan si ahcun Cekan kha internal issues kha a rak um phah zet zo in a bang ti. Malte mah sung buainak le thu tivek kha rak um phah zet in kha thil kha a lang in ka thei. Cun a si khat lamah khan a lo mawhthluktu hrekkhat pawl tla in kha, ziang ka ti ding, SAC lam thawn nainiam zet in hna ṭuanmi a si tivek kha an rak ti vingvo tikah kha thil kha a rak hnaithawk phah vingvo ṭheh maw le. Cumi cu matu na simmi cabu a suak le cu a fiang cu fiang zet leh ko ding ka zum. A cabu lawlaw kan ngan ding. Cu lo le kai kan rel le Facebook ah tla, online ah tla, kumai lam ah, himi ziang ha meithal an kai i, Cekan i an lalpa Pu Ngun Bual Thang i hetmi a si ti vek pawl khi Aizawl i um kanmai Cekan mi thotho, kha pawl kha, kha bang khan rak post i ti vek hrawng si maw, a thoknak kha cu. Khati khan a si tikah, himi Facebook le online an relmi pawl kha, Facebook le online lala i kan phisin a si le cu, hi thubuai hi reh lo. Curuangah anmah khal kha khami a hmaisa bik in rak post tu pa tla kha Aizawl ummi si ko i, a hmin tla, a zuk tla kan run tar ding cabu ah maw. Cule a post mi pawl tla kha himi screenshot tete pawl hi kan khawl thluh, kan khawl thluh, khami a rak share tu pawl tla, ziangmi media, ziangmi news ah, Kali, Tarin, a kungti ti vek pawl media pawl ah tla a rak share, an comment tu tiang kan theihmi neuhneuh, 2021 ihsin hinah kan rak khawlmi tla cu a zate lo ko. Cumi pawl khal kha cabu ah kan rak ṭhen lai ding i a fiang leh ko ding. Culen khami thuhla thawn pehpar aw in keimah idea pakhat lawng si lo ding. A mal bik minung 30 hrawng in kan ron aw ding i cumi ihsi in kan run suah khawm ding cabu kha. Tu hi a cian cu kan ngan thluh deuh thaw zo. A cabu hmin khal hi ziangtin ha maw kan ngan ding, kan Cekan lal hril awk dan tin maw kan thok ding maw, a rung buai thok dan tin maw kan ngan ding khal hi kan thei hrih lo. A sungah hin cun kan ngan phot i. Himi thu ah cun, ziang ka ti ding, nangmah lam cun Kawl ṭong van sang sehla na let pia tan lawlaw ti, na ngam lawlaw. Si. A ngam e, khami kan ngan thluh, fel takin kan ngan ding i cule a dik lonak a um a si le cu, cumi khal cu online ti vek, Facebook ti vek ṭukṭak men si lo ding. A ṭul le cu hinah a ṭul dan i zir in amah le saya, saya kan ti kai cu Kawl ṭong in maw? Amah le saya, saya kha um ding. Cutawkah feh vivo mai ding, kan ram tla Pathian zarah a rung dai vivo ding maw? A dik bikmi kha ziang ha, zo si tetti a nei, a theihpitu zo si a nei. Thuṭhimnak Zokhawthar ka um lai ah khati khan in rak post. Cutikah khami kha khuitawk i ta ha theihpitu a nei, evidence a nei maw? Aw, khami kha cu suh awk le si ding e. A dai hrih lo maw tu cu? Curuangah kan suh aw leh ko ding. Mah lawngte thudik cu hai lang a ṭul. Thudik sawn kha kan hawl.